ROC ma tye i kinwa, Speaker me Agago District, Councillors me Cuk ducu, ki teachers kacel ki lupwonye ki jo ma kilwongo macalo wan ma pwonyowa. Kit ma kiwaco ka bimedo lok mo i kom lok ma kiloko, tye ka kany me neno ni icimo ngat acel acel pi loko lok ma rwatte ki kit dano winyo kwede i kom oduro ma kitye ka dongone. Ci atamo ni dano obedo agonya me loko gin mo keken ma ineno romo weko pwonye bedo maber i Agago District. Ber lamak me parliament ma mewa an nya Reverend Bosco Otim atye won kom ma doro cukul i Boro Primary School. Ladit awinyo gin ma iwaco ni kadi ka obedo macek ento en aye pen pwonye enu. Gin madit ma in iwaco acel ma tito ni succession pe obedo pa ngat acel. Ingeyo peny ka odwogo dano cako neno luwotgi. Ka in icito i Baibul ma wan wapwonyo ni wai lupwonye, lupwony cik aye gingolo kot ma pek i wigi pien nongo gitamo ni kare mukene pe otyeko ticgi. Ci pol pwony mukene weng nyo keco pa dano-ni weng polle maro cito bot lupwonye ento pe giteno ladit me ot. Lok eni lok ada. Ka in ineno UP guidelines omiyo stakeholders weng responsibility tyen lokke ni wan watye pila me pwonye. Pila en aye keno man ma in iromo keto mogo nongo tyen adek ma ka acel omuk koko agulu poto keken ci oweko an aneno ni lok pa LC1 ma nene owaco ni ka ce meya not LC1 owacci wek jami otimme ladit MP pol kare ka gicoko dano kit man eni Wan watye minority number pa dano ma tye Western. Ka koni action plan bino, myero kinen yo mo ma miyo lok-ki mako dano wa ducu i cukul acel acel. Mako dano nining? Myero obed i action plan. An onongo atye ka lego ni gin na mono lwongo ni networking among school management committee obed one of the action plan. Acholi waco ni dako nywal ki nyek, jone mere pe ginywal ento gin ma lawote neno ni en aye weko jami tine. Pingo ka nene plan mo tye Pe ngat acel acel onyo cukul obed ka limo luwotgi wek ginen ngo ma weko cukul moni tye kumano. En aye atye ka waco ni net working among school management. Pe bene twero bedo i Agago West kany keken MP. Waromo cito kene i cukul mukene. Labolle wiya po nen calo i 2009 wan wacito Mbale ki jo me Save the Children. kacel ki kitanga. Wacito neno kit ma cukul kunnu-ni tye kwede. Man onongo atye ka emphasizing wek kinen ni limme kede within the Agago West nyo woko ber. Wanongo ni kunnu i Mbale inongo i cukul mo keken anyira welle pol kato co woko. Ci kare ma wacito i opic pa LC5 wapenye pingo, ci waco ni culture pa Mugicu tye kumalo. Dok openyo waco ni pingo joni pe nywalo kimiyogi yat mo oko, ci waco ni gwokke. Mano aketo calo labol. Ci lok ma tin ma obino iye ni ludor cukul kacel ki management waneno calo gin mo ma pire tek ma en aye acakkine. Pien headmaster tye ki roles ma mege ma myero oti i cukul, lupwonye tye ki roles ma megi ma ka gin kilwongo gi ni ethics nyo kit me ticgi, professional code of conduct. Eno ludito ma tye ni peko tye i igi ducu ka idok bot lunywal, lunywal tye dul aryo, dul me acel mano mere kilwongo ni lunyodo me cukul enoni. Ki lunywal en aye litino gitye i cukul kanyo. Dul aryoni weng myero wanengi calo gin ma giloko i komgi pien participation gi romo kelo alokaloka me kelo performance maber i Agago West kany. Ci wan ma waloko ni calo i cukul ma mera ladit RDC ceng ca aloko ki lupwonye inongo ni first grade peke En dano ka owinyo ni first grade pe gingoko keco dong matek adada ento pe gingeyo ni kato peny kare mukene man pe aloko me gengo nge jogi. Pien second grade weko litino cito anyim i post primary school ci peny pe tye maber tutwal i school botwa kany. Dong an alego ni kone ka ci wan waloko kinen yo maber an bene dong acung cuk cira malo. Pien political leaders ma MP tye iye ni kiwaco ni en tye for mobilization wa i guidelines me UPE. Ci apwoyi nen calo pud tyen mukwongo kwede weko jo mukene obedo ka pwoyi. Ka ibedo ka timo kuman alokaloka na myero apwo bene pe bedo mere bedo me an eni weng ki tammi. Ci an alego ni Wan opol wek kadi agikko ka kany, atemo waco ne ni ma pire tek i action plan wa kong watem neno networking ka romo tic. Onongo bene alego ni kinge kacokke ni atye ki lok mo ma pire tek i gang ento atamo ni myero abed i kacokke ni. Ol awac lok mo, ki bene atelo lega do, Lubanga dong tye i ot kany. Ci koni dong bene giyera wek acit ma cana bene pire tek mada ladit MP ka gwok ca okene wanga rwenyo nongo en tye lok kene. An apwoyo matek. Apwoyo matek tutwal meno won kom me cukul bot Tonga School neno cing tye malo. Ladit MC, ladit RDC, councillors speech ma tye i kinwa kany, I observe the protocol. Nyinga Odong Kara Phillips. Ladit MP myero apwo in kong pi po wic me bedo kwede. Awaco man ni pien ma naka 2021 naka tye 2024 atye ka coko nongo obedo pe. Ka tam ni wiwu bor, ibedo ka neno wi piny mapol, ci tam ni tin ilwong stakeholders ma gineno lok kom pwonye i Agago West. Ladit MP ma peya acito ka waco tam ma mega, Atamo ni diki maca ka ilwongo kit kacokke eni-ni, ci tye jami mukene ma atamo ni onongo myero jo ma megi okonyi kwede me yubone. Pien ka ineno dano kabedo mukene tye woko, kabedo peke. Pi kare me anyim atamo ni ma eni kit ma nen ni got mo obedo tye i kacokke matin-ni. Ka nongo kabedo pire tek tutwal pi dano, ka kilwongo kacokke, en mito ni inen wang ngat acel acel.